Hey guys, it's Ali and this video, maiba naman tayo. Pag-usapan natin ang isa sa mga issue sa Canada ngayon na marami ang naapektuhan. So, if you are on a visitor visa or you know someone thinking of coming to Canada for work, you'll want to listen closely because things just changed. And trust me, it's big. As in, oh oh, we didn't see that coming big. So, here's the deal. As of August 28, 2024, visitors to Canada can no longer apply for work permits from inside the country. Yep, you heard that right. So if you're on a visitor visa, tapos umaasa ka na makahanap ng trabaho while you are inside Canada, well, Canada just said, nope, not anymore. Now, some of you might be like, ano ba yan, Sally? Bakit biglaan? Well, we're going to break it all down. But first, let's rewind a bit to how we got here. I did some research and this is what I found out. Okay, so flashback muna tayo to 2020. Remember those crazy pandemic times when we all thought the world was ending? Borders were closed, flights were grounded, at parang lahat ng plano natin sa buhay na uwi na lang sa Netflix and quarantine cooking shows. But Canada did something pretty cool at that time. Nag-introduce sila ng temporary policy para sa mga visitors. So basically, kung nasa Canada ka on a visitor visa and stuck ka dahil sa COVID lockdowns, you could apply for a work permit from within the country. It was a lifesaver for some people, especially yung mga talagang walang way na makauwi sa home country nila. And to be honest, It also helped employers fill labor gaps. Kasi during the pandemic, kulang din ang workers sa Canada. It was a win-win situation. Pero guess what? Fast forward to 2024, ay tapos na ang honeymoon stage ng policy na 'yan. Here's the scoop. Immigration, Refugees and Citizenship Canada or IRCC, sabi nila, it's time to hit the brakes on this policy. Bakit daw? Well, For one, they're trying to recalibrate the number of temporary residents in Canada. Ano ibig sabihin nito? In simpler terms, Canada is trying to manage the numbers para hindi daw mag-overload yung immigration system. Think of it like an online store. Too many people are putting things in their carts at the same time, tapos biglang crash yung website. Gusto nilang maiwasan 'yon. Another reason And this one's important. They've been dealing with bad actors. Yep. May mga tao pala na inaabuso itong sistema na to. Some people were using this policy to mislead foreign nationals into working without proper authorization. Basically, pinapaniwala nila ang mga visitors na pwede silang magtrabaho pero illegal pala. Kaya IRCC said no more. So, what does this mean for you? Especially kung plano mo mag-work while on a visitor visa. First off, if you already submitted your work permit application before August 28, 20, 2024, good news! IRCC will still process those applications. So, don't panic. Hindi ka nila basta iiwan. Pero if you're on a visitor visa now and you were hoping to apply for a work permit Sorry na lang, the window has officially closed. Pero ito pa, kung visitor ka ngayon sa Canada, may other work permits pa rin naman na pwede mong i-apply for from inside the country. Yes, hindi naman totally sarado ang pinto. And if you're one of those who already applied for a bridging open work permit or BOWP, no worries. Kasi that's still in effect and needs to be applied for from inside Canada. Now let's get real for a second. Canada is tightening things up. Alam niyo, when I first moved to Canada, iba talaga yung feeling na you're entering a country na everything's well organized, 'di ba? But as an immigrant, I also felt the pressure. Alam mo yung every visa, every permit, nakakakaba. I mean, kahit na straight naman ang papers mo, there's always that fear of What if something changes? It's stressful and I can totally relate to what visitors are feeling right now. Kaya kung ako lang ang tatanungin, ang masasabi ko, plan ahead, keep track of the changes and don't let these immigration updates catch you by surprise. At ito pang isang juicy chika na nalaman ko. Part of the reason why they rolled back this policy early is because of something pretty serious. Immigration fraud. So, ganito daw yon. A few months ago, 700 Indian international students were found in Canada with fake letters of acceptance. And here's the crazy part. Many of them didn't even know their documents were fake. Nakakaloka, right? Some people were scammed into thinking they were going to legit schools, but their letters weren't real. It's a mess. To prevent this from happening again, IRCC is now requiring that schools verify all letters of acceptance within 10 days. And get this they've also capped the number of international students that Canada will accept for the next two years. So, if you're a student, make sure to double check everything with your school and immigration lawyer. But wait, there's more. This announcement came during a week where there's been a lot of changes regarding temporary foreign workers in Canada. For example, starting September 26, 2024, Canada will pause the processing of some labor market impact assessment or LMIA applications for the low wage stream. So kung low wage worker ka, especially in areas na mataas ang unemployment rate, it's going to be tougher to get approval. And they're also cutting down the terms of employment for these workers from two years to one. All of these rollbacks are connected to pandemic-era policies, naginawa to fill labor shortages. But now that things are returning to normal, Canada is scaling back. They're also placing limits on how many foreign workers an employer can hire—10% na lang of their total workforce, guys. So if you're planning to work in Canada, things just got a little trickier. So to sum it all up, Canada is closing the door for visitors wanting to apply for work permits from inside the country. But it doesn't mean you're out of options. Make sure to stay updated, get advice from immigration experts, and always double-check your documents. Personally, I know how daunting immigration processes can be. Parang ang dami mong kailangan i-consider, right? But guys, don't let it stop you from pursuing your dreams. Kung nasa Canada ka ngayon on a visitor visa, it's time to explore other options. And for my fellow Pinoys planning to move or work in Canada, be prepared, plan ahead, and always make sure you're following the rules. Alam ko mahirap, but it's all worth it in the end. You know, it's interesting how things change so fast, ano? Three years ago, Canada was basically welcoming visitors with open arms and giving them a shot at finding work while they were in Canada. Now everything's shifting back to pre-pandemic norms, and it makes you wonder what's next. What I always tell people is this: kapag may balaka ka to work or move to another country, whether it's Canada, U.S., or anywhere else. You've got to stay on top of the immigration policies. Dahil ang mga ganitong changes, sometimes it happens when you least expect it, like this one. So if you're someone who's thinking about working in Canada in the future, maybe ngayon ang time to start doing research, gathering documents, or even connecting with employers who are looking to hire from abroad. I totally understand if some of you feel discouraged by the recent change, but here's my advice: don't give up. If Canada is your goal, find other pathways. There's always a way, kahit pa challenging. Sabi nga nila, 'di ba? Kung gusto, maraming paraan. And don't forget, you can still apply for a work permit from outside Canada. If you've got the skills that employers need, there are plenty of opportunities out there. Click the notification bell para lagi kang updated. Thanks so much for watching and I'll see you in the next one. Ingat mga kabayan.